ᱠᱚᱨᱮ ᱪᱤ ᱱᱟᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱦᱚ ᱠᱚᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱠᱚ ᱜᱮ ᱯᱚᱭᱥᱟ ᱜᱮᱞᱤᱧ ᱟᱫᱮᱭᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱟᱠᱟᱫ᱾ ᱠᱚ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱵᱮᱴᱟ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱛᱟᱨᱟ ᱯᱩᱨᱟ ᱢᱟᱥᱛᱤᱫᱟᱨ ᱢᱚᱡᱟᱫᱟᱨ vlog video ᱛᱚ᱾ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱮᱞ ᱯᱮ ᱮᱱᱮᱱ vlog video ᱨᱮ ᱪᱮᱱᱟ ᱪᱮᱱᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱚᱱᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱱ ᱠᱟᱡᱤ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱚ ᱡᱚᱠᱟ vlog ᱨᱮ voice ᱛᱟᱹᱧ low ᱱᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱚ ᱮᱱ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱱᱮᱞ ᱯᱮ ᱟᱸᱰᱚ ᱟᱭᱳ ᱯᱮ ᱵᱟᱬᱮ ᱛᱮ ᱚᱠᱚᱱᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱮᱱᱮᱱ video ᱵᱚᱱ ᱱᱮᱞᱟ᱾ ᱟᱧᱟᱜ ᱵᱟᱭ ᱛᱮ ᱤᱠᱟᱹᱨ ᱡᱤᱵᱚᱱ ᱛᱮ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱟᱸᱰᱚ ᱮᱱᱟᱝ ᱫᱚ ᱥᱤᱸᱜᱤᱯᱟᱹᱝ ᱠᱟᱹᱧ ᱵᱟᱭ ᱫᱮ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱮᱢᱯᱟᱨ ᱵᱮᱥᱛᱚ ᱨᱮᱞᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ video ᱠᱟ ᱵᱟᱭ ᱫᱮᱱᱟ᱾ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱤᱢᱛᱮ ᱵᱮᱴᱟ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱮᱱ ᱟᱠᱲᱟ ᱡᱟᱯᱟᱜ ᱛᱮ, ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱮᱞ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱥᱩᱥᱩᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱫᱟᱫᱟ ᱛᱟᱠᱚ, ᱫᱟᱹᱭ ᱛᱟᱠᱚ ᱥᱚᱵ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱢᱤᱫ ᱠᱟᱡᱤ ᱚᱵᱟᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱤ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱡᱟᱦᱟᱱ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱠᱟᱯᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱵᱮᱴᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱯᱮ, ᱜᱟᱯᱟ ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱦᱚᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱨᱩ ᱥᱮᱯᱮᱫ ᱠᱚ, ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱟᱜᱟᱨᱟ ᱫᱩᱢᱟᱹᱝ ᱠᱚ ᱨᱩ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱱᱮᱞ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱮ᱾ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱫ ᱨᱮ ᱵᱟᱲᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱥᱩᱥᱩᱱ ᱛᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱨᱩᱭ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱵᱟᱲᱤᱭᱟᱹ ᱟᱴᱠᱟᱨᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱮᱞ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱟᱵᱚ ᱱᱮ ᱠᱚ ᱥᱩᱥᱩᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱨᱩᱭ ᱛᱟᱱᱟ, ᱫᱟᱢᱟᱠ ᱫᱩᱢᱟᱝ ᱮᱱᱛᱚ᱾ ᱫᱚᱞᱟ ᱵᱚ ᱮᱱᱫᱚ ᱱᱮᱞ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱚᱠᱚᱭ ᱚᱠᱚᱱᱮ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱠᱚ ᱡᱚᱠᱟ ᱵᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱱᱚᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱫᱚᱞᱟ ᱵᱚ ᱮᱱᱫᱚ ᱵᱚ ᱠᱩᱞᱤ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱛᱟᱠᱚ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱᱮ ᱛᱮᱯᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱮᱠᱚ ᱮᱱᱫᱚ ᱡᱮᱢᱚᱱ ᱵᱟᱲᱤ ᱱᱮᱠᱚ ᱴᱤᱠᱟᱹᱨ ᱵᱟᱲᱟ ᱛᱟᱱ ᱠᱚ ᱟᱵᱚ ᱱᱮ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱᱮ ᱛᱮᱯᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱮᱠᱚ ᱫᱚ ᱟᱞᱮ ᱢᱚᱦᱟᱫᱤᱡᱩᱰᱟ ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱡᱟᱯᱟᱜ ᱟᱞᱮ ᱟᱛᱳ ᱡᱟᱯᱟᱜ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱹᱵᱩ, ᱟᱵᱮᱱ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮᱱ ᱠᱤᱱ? ᱠᱟᱡᱤ ᱵᱮᱱ ᱡᱚᱠᱟ, ᱟᱵᱮᱱ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮᱱ ᱠᱤᱱ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱮᱠᱤᱱ ᱛᱟᱦᱞᱮ ᱢᱚᱦᱟᱫᱤᱡᱩᱰᱟ ᱨᱮᱱ ᱠᱤᱱ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱮᱞ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱥᱚᱢᱚᱭ ᱫᱚ ᱱᱮᱠᱚ ᱥᱩᱥᱩᱱ ᱨᱟᱦᱟ ᱥᱟᱱ ᱛᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱛᱚ ᱟᱯᱮ ᱢᱟᱱ ᱠᱚ ᱱᱤᱢᱮ, ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟᱹᱵᱩ ᱛᱟᱠᱚ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱ ᱨᱮᱱ ᱠᱚ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱱᱤᱢᱤᱱ ᱥᱟᱱᱤ ᱛᱮᱯᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱞᱮᱱᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱪᱤᱞᱠᱟ ᱟᱴᱠᱟᱨᱚᱜ ᱛᱟᱱᱟ ᱱᱤᱱᱛᱟ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱜᱮ ᱛᱮ? ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱮᱱᱫᱚ ᱟᱭ ᱛᱟᱠᱚ, ᱟᱯᱮ ᱫᱚ ᱚᱠᱚᱱᱮ ᱛᱮᱯᱮ ᱦᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱯᱮ ᱮᱱ ᱢᱤᱰᱚ ᱟᱛᱳ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱜᱮ? ᱛᱚ ᱱᱮᱞ ᱠᱚ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱵᱚᱦᱩᱛ ᱵᱷᱤᱲ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱚ ᱱᱤᱠᱟ continue ᱛᱟᱭᱚᱜ ᱯᱮ᱾ ᱱᱮᱞ ᱛᱟᱱᱟ ᱯᱮ ᱟᱵᱟᱨ ᱱᱟᱜᱽᱨᱟ ᱞᱚᱜ ᱛᱮ ᱱᱮ ᱱᱮᱠᱟ ᱟᱞᱮ ᱱᱟ nama nama design design te ru tana ko ondo na tali ko ru tana ente enen ino tama dumen kolo rumulo tana. Aben enta bali ben dureng de, enta dureng ta ben chuka. Acha, bautiyo, ondo aben china ben kaji enen Mage porob idi kete? Abu nen rasa re aise abu Mage porob re borso re mise beta kana. Haan. Mendo abu Tikor Pura pa ta sura asa re jagar. Acha. Aben okona te ben huju lena? Aling do Bangodi. Acha, Bangodi endo ale atu japa ren kin ge endo nakin nel kina bautiyo. Acha, endo neta huju kete aben kaben susun tena ena? Ka susun doling sune, kintu akra kuti re tingu kene ling. Acha. Hapanu ko chera men kako kata ling tena. It's the one and only D-O-double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D. अभी मजा आएगा ना भिड़ू। Acha, acha. Bautiyo neka gin kaji keda do, bauti gin do kako gati gin tena. Mendo ina mente neta sengel ko kin horo kada. Ka mendia kage, na buri era ko rio chi nana lekan ho ko rio, ona joko ge gate no taling do. Asa geling ade ya mendia kage. Acha. Nel ko tana pe, ale atu ren ko. Neka ale Mage porob soben borso ge enka hoba wa do. Nel ko tana pe neka. Ape man ko soben borso neka huju pe do, neka rasa na bu. Soben do ko susun tana, tara mara ko do kute kore ko tingu. Acha, dada tako ape do okone te pe huju lena? अरे झूठ बोल रहा है, ये झूठ बोल रहा है। Chaibasa paeten kin nekin do, nekin do abu Bangodi paeten kin huju lena. Endo mendo kakin susun tena ena ka rasa. Rasa kintu kat kara tena aben neda bar ben tingu kena, endo aben susun tia kaji. Ape man ko neka. Acha, endo susun pe. Acha. Acha, neka kin meneya endo, baut kin do ne neka kin meneya endo. Endo nel kowa bu ninte ondo te mena kowa bugi sa. To ne nekate rumul tana akada do, endo chilke comment pe na, nenen nelte chilke atkaro tana comment pe, endo imening gapa ondo te bu nepela. To imen jake anya jodi channel kape subscribe kada, nenen YouTube channel tai Junior Blogger Pabitra te subscribe tape ondo nama nama update nam lage. To gapa bu nepela. Okay, good night.